Yes, nongeye ngo ikaze ku ipari y'umunsi, nongeye ngo ikaze we ipari y'umukunzi w'ipari y'umunsi, we wakoze subscribe kuri channel ndetse nawe ukigera hano ari ubwa mbere turakwakiriye, yandikishije mu bandi benshi batugiriye icyizere ku bwa analize nziza atubaha zibafasha kubona amafaranga umunsi ku munsi. Nawe rero urakiriwe, kora subscribe no kazojya kugira ngo utugishyiraho amavideo azajya leta kugeraho 5/5. Uyu munsi rero turagarutse tariki 22 z'ukwezi kwa kabiri, ni muri weekend, it's a Sunday, hari Premier League ndetse n'izindi shampiyona zose tugenda tukunyuriramo tuguhamo prediction uraza kuba wifashisha ukora ipari yawe y'umunsi. Ndetse mbere yuko dutangira turabanza tunabibutsa abashyashya ndetse nawe usanzwe hano utaratwingo muri gahunda zacu za VIP dutangira mu gikari ku rubuga rwa WhatsApp, ngo yose na screenshot tugenda ubona izo tuba twagiye dutangira mu gikari kabisa buri munsi. Niyo twaba tutakoze hano kuri YouTube, kuri WhatsApp tuba twatanze shwa kandi ziba zizewe sa ampurusa kabisa. Cyo gihe ko rero ngiye kuguha inimero yacu ya WhatsApp utwandikiraho ukatubaza igisabwa kugira ngo ujye muri group yacu ya VIP ubasha kubona ipari zacu uzihariye za buri munsi. Nimero rero ngiye kuyigushyira kuri screen, ubundi niba uri siri ufite gahunda ushaka gukora betting nka biri professional, utwandikireho ubundi utubwire icyo bisabwa kugira ngo twiyungeho tugufashe 5/5. Fata rero agakayi kawe n'agakaramu nk'ibisanzwe dutangirane na prediction zacu tuguha uza kwifashisha nyine za hano kuri YouTube. Ni buri shampiyona uragenda uyishyira ku ipari yayo nk'ibisanzwe. Buri shampiyona tugiye guhera muri Ligue 1 mu gihugu cy'Ubufaransa, ni ikipe ya Strasbourg iraza kuba yakira ikipe ya Olympique Lyonnais ya Endrick guturuka muri Real. Ni isaha 3:45. ndaza kongereza kuba ugura ku uyu mukino at least uza kuba ubonekamo over ya 1.5, ni over 1.5 goals. Hanyuma zihita dukomeza no ku yindi match yacu ikurikira twihuse cyane. Ni match iraza kubihuza ikipe ya Nice ndetse n'ikipe ya Lorient, ni ku isaha y'isa 12:15. Uyu mukino rero ndaza kongereza ko uza kuba wagura ko Nice iri mu rugo iza kubitsinda uyu mukino cyangwa se ikaza kuba iwunganya, ari ryo soko ryitwa double chance, team 1 double chance nyine kuza gutsinda cyangwa kanganya home team kabisa Nice. Hanyuma reka duhite dukomeza no ku yindi match yacu ya gatatu. Hari Nantes iraza kuba yakira ikipe ya Le Havre. Ndaza kugureza uyu mukino kujya kuri under ukagura ku uyu mukino ubonekamo under ya 3.5, ni ngo ko nta bitego bigera muri bine biza kuba biboneka muri uyu umukino kabisa. Dukomeze rero twihuse cyane kuri next match yacu. Ni match irahuza ikipe ya Angels ndetse iraza kuba yakira ikipe ya Lille ya Ethan Mbappe, muri umuntu wa Mbappe kabisa. Ndaza kwangoreza rero kugura double chance ya Lille kabisa, Lille kuza kuyimanaginga gutsinda uyu mukino cyangwa se ikawubonamo okunganya. Hanyuma indi game yacu ikurikira twageze tari mu gihugu cy'Ubutaliyano muri shampiyona witwa Serie A, na AS Roma iraza kuba yakira ikipe ya Cremonese. AS Roma nayo itari kwitwara neza cyane, ariko kamubwire ko uraza kuba wagura AS Roma gutsinda uyu mukino wa AS Roma from koko. Hanyuma indi match ikurikira ni match ya AC Milano ya Luka Modric na Theo Hernandez. Ari kabisa iraza ko yakira ikipe rero ya Parma Calcio. Ndaguhereza kugura win ya from koko n'ubundi ya AC Milano kabisa. Hanyuma indi game dusubiye gato turi mu Butaliyano n'ubundi, ni Atalanta iraza kuba icakirana n'ikipe
ya Napoli ya Kevin De Bruyne. Ndaza kwongereza izi timu kuza kubona both team to score, zombi kuza kwinjizanya mukunze kumenya nka yes kabisa. Hanyuma reka turebe indi game yacu kurikira. Twageze mu Budage muri shampiyona yaho yitwa Bundesliga, ni ikipe ya Heidenheim ndetse n'ikipe ya Stuttgart. Ndaza kwongereza rero ko uyu mukino uza kubonekamo over ya 1.5 kabisa wa 1.5, niyo jodero nza kwongereza kuri uyu mukino. Hanyuma game yacu ikurikira ni ku isaha 12:30, ni ikipe ya Empoli iraza kuba yakira ikipe ya Werder Bremen. Ndaza kwongereza ko uyu mukino at least ubonekamo over ya 2.5, ni over 2.5 goals, ikaza kuba igenda neza 5-5. Hanyuma reka duhite twegeza n'ubundi no kuri uyu mukino. Urabona none muri Bundesliga ni ikipe ya Freiburg yaza kuba yakira ikipe ya Borussia Mönchengladbach. Izi kipe nazo zaza kuguhereza kugura kwinjizanya, yes nyine both team to score kabisa. Hanyuma reka dukubite tubangura twita twerekeza muri Spain muri La Liga. Santander ni ikipe ya Villarreal iraza kuba yakira ikipe ya Valencia. Ndaguhereza kuza kuba wigurira double chance ya Villarreal imuhira kabisa. Hanyuma indi game ni Barcelona yibiswe n'itsinda leta ifata umwanya wa mbere kuko mukeba wayo Real Madrid yarayitakaje amanota kuri Osasuna, yakira Carvante. Rero ndaguhereza ko Barcelona itsinda uyu mukino ndetse ubifatanyije na over ya 2.5, Barcelona win and over 2.5 goals kabisa. Hanyuma indi game ni saa 1:30, ni Celta de Vigo iraza ko yakira ikipe ya Mallorca. Ndaza kwongereza kugura double chance ya Celta de Vigo iri imuhira akabisa kuza kubibona ibitego bigera kuri 2 kabisa. Hanyuma indi game rero ni ikipe ya Getafe iraza kuba yakisa isaha 9, iraza kuba yakira ikipe ya Sevilla. Sevilla yamaze kugurwa n'umugabo wanayikiniye muri Genderi we Sergio Ramos kabisa, ngo akaba afitemo imigabane muri ikipe ya Sevilla. Ndaza ko rongohereza ko uyu mukino nta bitego bigera kuri 4 biza kubonekamo under 3.5 goals kabisa. Tugenda tunasatira umusozo w'ipari yacu uyu munsi. Reka dusoreze kuri match of the day, ni Derby London kabisa. London Derby ni ikipe ya Tottenham ndetse n'ikipe ya Arsenal. Ndaguhereza kugura amakorneri at least 9 muri uyu mukino, ni corners over 8.5 goals. Kangushimire rero, twandikire kuri izi nimero ku bindi ibisobanuro ndetse no kugira ngo tugufashe nyine byose uratubariza kuri la nimero. Njye mvaga Negatore, mukomeza mugira icyumweru cyiza, dusubira ubutaha. Ciao ciao.